Pentingnya maintenance mesin Bapak Ibu toh supaya spare part dalam mesin teh itu bisa bertahan lama. Nah, membersihkan semua kotoran apa yang ada di dalam bisa memperpanjang usia mesin tak. Nah, itu nih pentingnya maintenance. Rawat ki mesin tak dengan secara berkala dengan maintenance per 3 bulan. Itu lihat nih kotornya. Itu nih pentingnya maintenance agar bisa memperpanjang usia spare part tak. Membersihkan dari semua kotoran-kotoran yang melekat. Kalau butuh teknisi untuk maintenance mesin tak, hubungi maka di supermarket laundry. Untuk ini